Éh, pongék lakuné. Héi. Ngopak pongék nyén. Doné ngomong dua, ayo nunjak dong, ayo nunjak nih gitu. Awak ci adin cek dong. Ayo nyumi nih, nyai. Orang kaya kan jaé, bang ngorta masih. Éh, pongék, pongék, mengabal. Bungut dah kau. Ané kéné to, ané seket duur to. Iya. Pak nyut nyut nyet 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 gitu. Hébat. Biar hujan, Calonarang tetep majalan, kenang émbon dini. Iraga jumahan tampiasan. Atenga tuluné belus. Nggih, sing éngkén macék-cékan man. Iya, aman, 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 aman. Aman, aman, aman. Umi aman. Macet kan di muka dék. Waduh. 2,5 tahun nama Covid. Mula gumi magati, gumi sugih, suud Covid Ida Betara modak. Wéh, 300 juta énténg. Ada kan modak, Bin? Udah, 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 cang ojak, Ji, jelas, Ji. Lan di kafé modak aja onyolan. Aduh, né ya jajan bejamané gumi mula sugih dini sing kuangan apa to. Ini segera, segera, segera. Pun, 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 ya. Nah, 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 yang ngéngkén, nak nguber nih ke santai ini kan. Oh, santai lah, santai. Aku berpikir, man ngibur, éngalin, éngal-éngal apa adéng-adéng nih, biyen éngal-éngal kuang jan. Éngalan pesu sing jan, pang kanti nyakitang bangkiang. Niki nak rencana Calonarang si bangké rencana, tapi lewat kelod, jalannya jelék lod. Bangké liwat. Megati to, iraga sing bani mal teleponé ngigal. Nah, pengen tagih kurnané. Ngelah barang anti ukur kan ini. Matua besing ada nu to. Menyen melindungi. Nggih, nggih, nggih. Terus, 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 terus. Nggih. Madandan, encah, madandan tuh. Mula mapayas itu di duur kangin. Duur kangin tuh. Tuun suud mapayas adéng-adéng sajan. Takut nyerod. Yén dini nyerod, blonglaran bunguté. Tapi nak seken yén ngomongang gumi jani, oh, misi lampu seke besik idup, onyang idupang. Cara hemat energi ya sana. Seke besik idupang. Nah, onyang idupang. Ngayah jani sampai jam 4 semengan. Oh, sepalanan tuh kayak mulih. Sing idang masih. Kayak kalai dia kurang kayak. Nyén ya kayak mulih nih tuh. Ah, ini apa awak ini nyén, ini kayak dari nyén. Ada aware rungu. Ada yang nyatuang gumi ini, jak sing telah penyatuang nih. Gumi jani tuh, hati-hati mangkin. Aja onyolan bareng-bareng waspada. Ada kejadian suud tareng lelawang. Makemit ke jam 2, jam 4 maling nyongkel. Hati-hati jani. Da ja Betara kurenan bisa congkel ajaka pisagané to. Makanya hati-hati jani. Semakin mahal harga Betarané, semakin was-was ngalahin pules. Mas madedel. Makanya Betara tiangé jumah masker kan di sini. Isi masih mas. Ini belusan biasa kainé, Gung. Haleluya, kembung ceriah nyonyo tuh bocang. Tinggal kéné. Pica né, pica, seken pica pang brek pica né. Aduh. Nah, sing kéngkén. Nak iraga ngalih merta, udah ngalih yéh, begitu pé ngalih yéh, merenegak, begitu yéh, Pak, apa yéh, teka. Dija kamar mandiné ditu, yéh, Pak, yéh misi, yéh biar bedik. Tetep iraga idup ngalih yéh, maka liang di yéh, mula tongos liangé, yén sing ada liang, sing ada yéh. Idup né. Yéh, apa artiné yéh? Yéh, naknya asal iraga idup di Bali, asal bayadnya, suud upacara ngratep, suud masupati, suud mapuspa, lengkap pangaréhan. Apa anggon ciri? Matirta seduri, tirta uli langit teka, yéh ujan. To simbol berkah, pang nyak selamet rahayu masyarakat di Begati, pang semakin sugih, pang nyidang ngalih lekontong mas tiap 6 bulan. Wéh, ci krantang-krenténg bungut ci. Ré, pongék lakuné. Dia duduk meli lengis dauhnya ngenyem. Bung, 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 ya. Pongék gue meli lengis sama lang. Lengis, Bang. No, bung, bung. Orang pul-pul, nanti bisa orang pul, bung, bung. Ada luung bayuné, kendel bayuné, pang maan ngayah makeluan né. Ngajak pandung baru, pandungé begetuk. Di sumo bepangpat ke kamar mandi. Kayu, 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 ya, ya, Pak Mang, kayu, ya, kayu, tumben nih, gitu ya. Nah, pegawai rumah sakit biasa ngabu ambulan, jani kon ngubungi rang do kéweh nih. Jelakon nyamani tompel, pel, ada, Pak. Belus kainé. Ya orang embon, ya belus gitu. Nah, sing kéngkén. Ih, megamel nah di bungut kayak balik, Gung. Ada, Gung, ada. Mulai 3 bulan latihan. Oh. Adéng-adéng tuh, pang sing nyerot. Adi benyah ambal, Gung. Ngopak pongék nyén. Doné ngomong dua, ayo nunjak dong, ayo nunjak nih gitu. Awak ci adin cang dong. Macam Adin ci to. Tapi kok nyak ya kita ngomongnya no. Orang ngai rujak, ngai rujak, ngai nunjak, ngai nunjak. Singkat ini. Singkat sing di bibih, pulasan di bibih. Gauk sama ci. Bu, bani di ramé ini, Bu. Nih ya dua nih. Ibu beliak gitu. Hai, kenuang ibu dini. Abau! Aing nyumi nih, nyai. Orang kai kan jaé, bongor masih. Nyai nyumi nih, nyai. Nih, adu bungut nih. Nih, mau nyanyi nyanyi, mau nyanyi nyanyi. Itu, itu. Ada pidan man sing ngayah dini yuk. Terus mau yang maju maci kan maksudnya ngayah. Ben cang ngayah dini. Nah, au. Ini nak tiap hebat menurut ini. Buat megati, ada megati. Megati yang kali orang ci hebat kuburan ci dini tuh. Gar sih kuburan ini apa sih nawang ci ya. Makanya gumi megati dasar benak di megati cek meg-meg bulun. Benar kuburan ci meg. Kayang bulun nih meg. Wow. Nak mibit makelo peteng kan habis 15 menit mibit kan. Megati. Meg kok. Wow. Beda aja dari ninggal. Bungut ya. Bungut kue. Sorry ya kan. Beku benci. Nah, gauk cemut. Oke, ye, kue. Nah, sih. Kue sih. Tapi hebat ya, luar biasa. Makanya tepuk tangan untuk semeton dari Megati, luar biasa. Iya, nada. Mana ya mai parkir ditu di ané madan Villa Sukulula tuh. Apa? Itu kan kau udah wadahnya. Wah, sing nawang adan villa. Apa? Uma Datu. Uma Datu. Yén ada liak bermalam injep ditu istirahat. Oh gitu kan. Oh, waduh, makanya jadi dah hebat cemut. Hebat. Tendo ngayah mai tuh. Tinggal ci dekorasi Déwa Ratu ngap. Melah sajan ngap. Umah ci di tahun titi kok sing nyak kéné ngap. Makanya ada Calonarang nih. Makanya ini hebat ada tongos pemangku khusus. Khusus. Linggih pemangku. Sekretariat Panitia Kerauhan. Kerauhan dijo. Panitia ditu khusus panitia. Makanya mau payas riki mih dini mau payas ya demen ati ngap mara majalan das makapluk bungut cai. Nyerot batis yang belik sajan ngap. Kan bu misi gigi, atrek nak gigi bindé. Itu mau cicing mau. Atrek gigi, tinggal gigi ci unurang mi bedé. Nah, poi kena ci orang. Nak gumi megati nanya, cina gumi megati. Nggih. Gumi tenget nih, lon nih, gumi tenget lon nih. Apa? Serampingan. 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 Ngeloteng bin mara gumin ci ya. Apa? Tanggung titi. Bin ada jemaat nih kelem do. Kan ci lah do. Sidot melali ke Sanur. Udah. Itu nyodang cang Sanur becik mana? Lu cicing. Bangkau di balo rinci, oh. Gumi tenget tuh. Benawang jembat aja uang gitu nih ya. Iya. Sisi nawang. Inggih. Inggih ada masalah nih. Iya, iya, iya. Hah? Macam-macam. Jiki Chen. Chen Jiki Chen. Tuh. Nak kiap tuh. Oh, kiap. Yang raganan ini hebat-hebat penabuh luar biasa. Wow. Tepuk tangan beliau penabuh. Penabuh. Ini baru yang lebih. Penabuh pesta kesenian Bali ini. Masa? PKB ini nuk kadenci. Oh, ganti takut di sini ya. Weh, mantap. Tuh, tukang ugal-ugalan tuh ya kadenci tuh. Ugal-ugal, tukang ugal. Oh, penabuh PKB. Ané sing bani juri berdebat besik kan. Iya. Ajak ipongé. Ija ulia Cina. Walaupun ya gitu, tapi kan semangat dia melestarikan seni dan budaya Bali kan luar biasa. Makanya salut dengan Ponge. Asal lanjutkan perjuanganmu. Ya. Asal takonin ini lagi diman juri ya. Ini gitu. Uli jaga gitu. Ceng muah gitu ya. Lagi diman. Terus orang nyek muah gitu ya. Orang beten buah ke nyek muah gitu ya. Ci demen, Ci. Yang penting jangan demen, jangan. Jangan kamu berkecil hati. Ya, pokoknya tetap kamu di bagian kleces itu siapkan bungutmu ya. Kalau ada nama gending, demi lu. Maju. Nyén ti orang pesu. Pesu kucit eh. Kondén nih. Nyén, cang nih. Kondén. Kondén lebih sih apa sandal. Oke. Adi, eh, aduh. Cuma gelem jadi ya. Panitia bo nyiapin karpet. Bo nyiapin karpet. Baru nih. Eh, cang sama sandal, sangat sama sandal. Ci leklek cuma sandal aneh ci adané. Udah sandal apa leklek ci belengah. Aneh ci adané, Yan. Aduh, dia pasang. Tadi aneh orang ci. Maksudnya beli ci sandal. Itu jang dinas aja sandal eh. Eh, ngelah ci etika. Hah? Ngelah ci etika. Nyendo. Nyendo itu maksud ci. Etika orang ci sandal. Etika. Dapat di jauh mana? Di ini nyai muah. Etika sopan santun. Coba cina si kota misi saur, misi kacang, macam lah. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya ada jero mangku. Ceng jiwe. Uluk ci. Liak ci. Celuluk ci. Jangan sana le. Sana ci jo, sana ci jo. Ye. Jangan sama sandal, ci muda cuma sandal. Sing sandal ci jo. Itu. Ujang jang ci ye. Mesti ujang salo ci. Cing lah sandal apa sih? Lah. Ye, jang lah sandal. Bener inggih. Salo jang. Sing gitu maksudnya. Pang nawang ci nak tatane mesti bo sediane madan karpet, kemudian cuma sandal. Oh, tuh. Maji ci sandal ci do. Sing maji. Sandal jelek ke sombong. Jelek ci sandal mahal. Apa? Apa? Iya sandal di Ih, menak sandalnya. Apa tuh? Niko. Niko. Apa? Nike. Apa? Ya ini ponge Bang Maco itu. Nyo, nyo, nyo. Yo, kena. Ya, gauk coba bungut juga. Yo, kena juga. Calon mantu jang tuh. Masa? Masa? Oh, kayak ini adin cang juang di Natal gitu. Anyu menyanyo. Orang Ratu Betaro, anyu bedajo gitu di mana. Nah, tapi sing pokoknya maju, sengken. Yang penting kula mau juang ada nih, langsung mau. Men yang iya orang maju biang sayu, engken ada nih, Man. Anyu mi anyu. Oh, anyu mi yang anyu. Ayo lagune Rai Peni langsung orina mengedik dicari ya. Tadi kenapa? Anyu, anyang munyul, anyi gitu ya. Manyi orina, aduh coba pikir. Si bungut sih. Jang sana le. Jang, jang, aduh. Nggak dijang deh. Jang, lemu lengo sini celebo eh. Ci sing setia ci yat nyamo. Cang sama sana, cang sama sana, iya sama sana, ci kemudian sama sana. Malu, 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 malu. Engken. Ci beli sana lah, ci kena. Ih, yang di batis. Sudah sih anggo, ci, ci sing setia aja sana, ci. Tapi ngomong-ngomong sing setia, ci paling sing setia. Adi cai orang ci? Di antara jat telu nih 10 tahun telek ontong mas, ci paling sing setia. Maksud ci kan? Cang 2020, 21, Hah? Covid 14 hari di rumah sakit. Oh. Hah? Sokir 10 hari. Ci kok sing milu? Maksud ci kan? Ci sing setia dah. Ijo sing setia nyamin. Nomor 2. Apa? Bapan cang bo mati. Bener? Bapan sokir bo mati. Oh. Bapan ci kok sing. Eh, lemo bangsat nih, boy. Enggak, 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 jauh dari mati. Eh, lajen mencari lemo, yang bener ci sing ngelah bapak, bapan cang nggak bapak. Yang sing ngelah bapak, jadi bapan cang nggak bapak. Yang cang sing ngelah bapak. Bapan cang nggak bapak. Bapan cang nggak bapak. Au. Yang cang sing ngelah meme. Meme yang cang nggak meme. Meme cang nggak meme. Au. Kurang jingke. Sing. Jago tuh mati ya. Mag, mag. Sing. Kurang jenak kures ya. Ih, tadi orang jadi. Pantas kurang, pantas kurang gitu. Aduh, kok beli ke sana dia? Aja nih. Gede gede. Apa sih? Apa? Kita benak lo dong, Ji. Asal anu, ih, apa sih? Coba yang oto jak lu nang kelar gortang yo. Oh, nak mulu gitu, nak mulu. Iya, nak lo, nak mulu. Nak lo dah kamu munafik, cang paling orang. Adi munafik. Iya, iya, nak muani itu paling jujur hidup nih. Adi ji jujur. Iya, coba nak muani ngentot, dicoba nih ngentot. Sekarang mah ceki dah melano orang. Wah, timbal bicara kena, wah, wah. Tegar nak lo ngentot kan. Eh, munafik. Nyak diap na rame bin misi metolean malu. Benan ja ci nepuk nak luh ngoyong di bucun tembok misi ngebak pau. Tuh pun nak luh ngandet entut. Nggih, model. Begaya. Aduh. Da pesu lah ati. Ah, sing tahan nih, ya. Nyén ajak ngorta? Dia, no. Oh. Nyemak dia kapar, berjalan dia gitu. Jani sing tahan yang ngandet entut deh, lebah apa kapar. Pling, pret, gitu. Wah, antara pling, jak pret, dadi besik. Oke. Dinya jelék bontot deh, dua jin udeng nalen. Jelék bontot deh. Kéné dia. Bau no, langsung kéné. Ih, nyén ngentut deh nah. Sing wang lah ati padahal iya ngentut. Adi tawang sih gitu. Kurang aja gitu. Yang kurang aja sih deh gitu. Enggak. Saya bilang mau jalan aja, prat, pret, prat, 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 prat. Kurang aja mulai sing wang lah ati. No, ngujang kurenan le. Sing usan ada kejadian apa, Ci? Enggak. Di orang sandal, Ci, lebih lengah. Di kamar mandi. Enggak. Saya ngentosan gitu kan, Ci. Begitu. Oh? Raganya di tengah begitu. Oh? Oh, ini negak gitu. Bro. Iya, yang gini nih. Macet-macet kerana tengah kira-kira. Oh? Biar bret gitu. Aduh, aduh, keluar dia lagi dah. Bret gitu ya. Kena aja samponan lah, Bu, biasa angin gitu aja. Langsung gitu. Dingeh aja nih keras tuh. Wah. Cang kadén cang ada motif kloset baru. Ada gitu. Isi motif batun tabio di samping. Ci mulai di luar resam, Ci. Cek dor, tangan aja, Ci. Eh, Ci, lebih jangan sana, Ci. Nah, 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 nah. Jangan dulu. Jangan sana, liga lah, Ci. Ci, kenapa top-top nih? Bawa aja. Ci, jangan di sana, Ci. Ini kabarnya juang. Wes sana jelek gitu. Eh, jangan. Itu yang benar. Nah, nah. Ini ngoyongan nih, nah. Jak sana ngomong, Ci. Mana aja saya canda. Coba, Ci, yang ada tanah air Indonesia mana, Ci, jangan dengan batas, Ci. Yo, boleh, Ci. Apa maksud, Ci? Apa tanah air Indonesia? Tanah air Indonesia ada. Singkat apa dah nih? Tai. Ada apa nih, Ci? Enggak sih. Yo, mau berkorban. Nah, nah, Pak, yang, Pak, Pak Slamet. Gitu, apa buat ya? Oh, yang di nih, nah. Sombong, eh. Eh, Ibu ijan lagi. Ke rumah sakit lagi. Alah. Nang menakon si tadi. Ki, eh? Kemudian dia uliang, boy. Nah, umat dia itu. Nah. Adi mah. Iya, iya. Ada si siap ya. Eh, ini ngereng nih. Ayo nih. Besut, besut, besut. Ayo tongos. Oyong ke. Adinya gedé gitu. Yang kéné jenang sisio jani cangnya dari liak. Lu macem-macem, dingeh aja pongé. Bin mesaut pongé aja. Iya. Apa misi kéné gaya ge. Dodo yo bang undang. Jadi? Repot. Lah liak meleb. Maksudnya nggak? Nyak. Nika, Ci. Udah jangan gamelan buat 3 bulan latihan. Nah, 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 nah. Kijo. Nyambat ya, Ci. Coba aja deh, udah. Nyén, amat sebab karpet ya sebenarnya yang berbeda. Iya. Iya. Jagonya makan urusan, Ci. Paman ini jangan undi. Iya, iya, iya. Cang nyaluk sandal Ci luung yasan. Apa yang Ci, ya? Eh, ada kanut tamiang. Iya, nah dini nah duak-duak ngulat. Saja. Udah wah, Ci. Dejeng ngulat busuk, bungut Ci ulat ini. Ci. Daerah anu. Weh, magamal bungut apa balé, hau? Aja, anu udah bungut apa balé? Dok, oke coba, nah. Nyanyi orang ninger. Ganti, ganti, ganti. Apa itu? Boh. Pecang tahun Ci begamel tuh, gitu, ganti, ganti, ganti. Lena, apa gamelan jadi deh? Nah, nah. Nah, apa gamelan jadi, nah? Penasar sih. Penasar, boleh, nah, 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 nah. Iya. Tengil bungut, Ci. Mun penasar? Apa ya kebusuhannya itu? Nah. Déwa Ratu bengong saja di dia. Eh, kadén Ci condong nih. Lin, Lin. Nah. Nah, bongé, bongé, mengabal. Bungut dah kau. Ané kéné tuh, ané sakit dhuwur tuh. Iya. Pak nyut, nyut, nyet, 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 gitu. Nah, apa ngelah nih? Nah, apa aja benar. Eh, cang udah, Bang. Diole lole delot. Wis gapul keruk bungut sini. Nah, apa aja bisa nah. Bang nak ketuk-ketuk nih. Kéngkén biin. Itu bos sing ada hadiah. Gending sekolah Covid. Nah, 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 ganti, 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 ganti. Oleg Tamulilingan. Kata telon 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 telon. Dang dang dung dung dang apa kedundut. Bendi kena musuang repot bungut cie. Nah, nah. Telon telon. Ayam Brahma ada ada tuh. Gila timbang. Ayam Brahma. Di kali lagi celeng mas anak belok-belok ada dia. Gila timbang. Ayam Brahma. Ada ci ngulung-ngulung iponge. Liana, liana, apa bisa liana? Eh, tanda aja sih. Main, main. Coba, coba. Kalau gitu, mau, mau, mau sentan, main, main. Siapa yang nyakit? Menyaman, menyaman. Nah, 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 nah. Udah, udah, Bu, mulih. Udah, mulih, waduh, ya. Waduh, tamu. Inggih. Inggih, Kang. Jadi bojog nyambi uno. Ini lantang ik. Iya, menggamel. Nah, apa jadi, nah? Sik, sik. Pak, sik, Pak, ganti ke Pak. Ngebang. Tatapang sopir. Ngejai. Dayang bakti. Aduh, kan mau liak. Eh, lu mau cicing, cing, udah, cing, udah liak, mai. Mana calonarang dah? Sing calonarang dah, aja men ci gumi magati, nyén sing nawang gumi magati. Inan liak dini. Sing kéngkén. Ondong ci baci. Kéngkén. Aman sing liak. Ah, aman sing kén. Bani, ci. Bani. Da ja ci lampu pom bensin kayang jani mati nu. Ulian liak. Sing ulian kena angin nunggun barat tuh. Oh, cuma undang aja mau teka sisian. Mirip nih liak. Ada dongos. Cang berpikir nih muani kemudian dia gitu. Tawa anak lulu tuh. Ngaliang kaplingan tongos negak. Oh, gitu. Jadi negak begitu. Nyembek pecah. Belus konyang roti tawar nih nyembek. Ya inguh ya ibu ya kae kene no. Weh, nyén tuh ibu-ibu. Eh, nyén tuh. Gusti Haji tuh. Gusti Haji. Ampura tiang Gusti Haji. Ratu Haji, ampura. Ratu Haji nika meh Dewa Ratu mula ragane mula disiplin. Pemutang bin maelem. Tuh. Di zaman elem ing kene tuh. Tadi elem ing nih. Ing mabok. Ragane angkatan, Pak. Angkatan apa? Anu, angkatan darat. Apa dah? Koplar. Kopral. Oh, kopral. Dek itu, tapi penonton setia. Luar biasa. Yen dini apa ada hiburan jejak joget kan ada bang. Binyep kene. Oke. Raga nak uling joh. Saja. Bayah. Ah, ah. Sengap sing. Ujang mulut sing itu. Cina nak kurang jadi ini. Bila perlu, ci ben teko ibu. Ya, ben. Ibu, terima kasih. Ibu. Ah, memek ngilon ini nah. Gitu, sebuah memek. Nah. Memek iya nah. Misi memek kan? Misi memek. Maksud sih ngeger. Memek nih. Itu apa misi memek apa saya? Misi memek dia nak memek, misi memek. Kenapa nak loh orang memek? Tadi gitu. Karena ngelah memek. Maksud sih. Do cing awang-awang kan nak loh yang saya kada nak loh kada si ada iban ji. Yang orang. Inggih cang orang ngarau. Yen sing ada nak lu sing ada cang. Sing ada. Yen sing ada muani idang sing nak lu megaé. Kedidian kene. Anu, yang kedidian to omnivora adane. Apa omnivora? Kedidian to omnivora adane. Apa? Omnivora bungut. Ci kena ci nganggo istilah, kalau saya kena uji apa? Man kita kan mémésé ada nang udiang. Didian bo. Omnivora ada. Omnivora ada apa? Kedidian ada. Apa? Hati kaya pun ibu sing ngerti nih. Benar kan? Kan ibu apa mémé ada kayaknya? Mémé itu bahasa Bali, ibu bahasa Indonesia. Nah, ibu aja lah mémé. Ibu lah mémé. Ibu lah mémé apa sih? Ih, ibu tuh mau mémé, kayaknya maksud cie. Lah ada kan mémé? Ao. Lah. Ngelah. Ngelah mémé, Bu. Ini sih jawab. Pada coba. Yén ané umur monto takon sing ngerti. Yén ané biasa makan mie kober, mie gacoan, mie cet, baru ngerti. Oh, ya ada mie baru jadi. Ada mie cet. Mie cet kita lah. Biasa giling-giling malu misi-misi saos. Oh, gitu. Saosnya agak putih-putih. Oh, berarti anu ada. Apa ada? Anu ada. Omnivora gitu bungut sih. Mayones ada. Apa? Tuh ada putih-putih mayones. Oh. Ya ada anu, Sauce. Sauce, balanda anu tomato. Tomato, sauce. Tomato, pedas gitu. Tomato. Mun bener tomato dan sauce. Tomato ora. Tomato. Nah, oh, pesan sih nah, si mie cet nah. Si jangan, juga sih. Tergantung ané. Eh, mau gandong mie ya? Sing nak mie itu nak kéné misi sing ben bisa. Jadi cuma kayak gitu di matuan sih ini ulian sih ya. Matuan cén. Oh, mati kedua. Ih, pusing lu? Bo di R, mana R3? Apa dah? Rong telu. Ci kamilu, ci takonang puan. Ada mau cicing cuy. Nyaman meluasang ke selingsing, ci takonang. Ini jauh nyaman ibu, ané bungut né bues tuh. Ci takonang. Agak, agak, jangan orang nah. Orang-orang nah. No, kalau betakon orang. Ijo kedén, gitu mana? Yo kan orang, yo kan orang. Nyén. Ompel. Iya, betakon. Nyén takon mémé ya. Nah, cang takon kén matuan ci almarhum, tapi né orina berangkat di cijak dua. Cang bo ada mewakili, bapan cang bo mewakili, bapan sokir bo mewakili, bapan. Bah! Beda orang anjir. Cang kau né mewakili tu, cang bo ada mewakili masing-masing. Dek tua banji. Nah, idup telu né sing ngidang nentuang no. Ada di medan kelahiran. Adi sing. Nyén ngidang nentuang kelahiran. Ngidang dokter apa? Di jauh. Nyén dokter cina bilang sakti mai orin tentuang. Sing dah, sing dah dokter mai. Aduh. Makanya di rumah sakit mungkin mai sing belengat. Maksudnya sing ngidang nentuang kelahiran apa orang ji? Dini. Di jauh ngidang nentuang kelahiran kayak carane. Jam kuda panai dekat, sekitar jam 9. Jam 9, tanggal kuda? Tanggal 9. Bulan? Bulan 9. Tahun? 2009. Ngidang nentuang? Ngidang. Detik ke kuda? Sing mana kona jang? Sekan ke kuda? Sing tawa. Sing ada ngidang nentuang. Oh, sing berarti. Makanya kelahiran sing ada ngidang nentuang. Oke, tahu. Ada pertama. Oh. Nomor 2 ada namanya jodoh. Oh. Makanya ada nomor tunang 7 tahun, nomor tunang bisa sing nganten. Ada dini. Ada nomor tunang 1 minggu bisa aja nganten. Semeton ada itu jodoh nangka, jodoh biu. Eh, itu godoh, itu bojog. Sing udah berarti timpal, timpal cang bo. Pak, ada 21 tahun tuh. Inggih. Bareng-bareng. Sing nganten. Sing nganten. Adi gitu, Di? Nah, ya, sing medunangan. Cicing, cicing, sing medunangan, lek otang. Ya, ada besar orang gitu. Lo dumah cai bareng-bareng main aja 40 KK tuh. Saja, lo dumah ya. Sing nganten. Lo Tegal cai. Sing nganten. Ini nak semua itu. Bu 40 KK termasuk matuan cai sing mesti nganten. Mau gelem sini. Berarti nah, kalau tahu jodoh sing nganten doang. Adi kiri-kiri majuan, Dek. Yang cara undur-undur. Yan si maju bungutnya keteang. Nah, dari sana sana lah. Adi ya? Nah, uyang-uyang sih. Ih, ulian nih. Nurut tuh tangkane. Bener ulian memem, ai. Ah, empat tuntut ngejar. Bener ulian memem, ai. Sing. Engken. Layak be sangki. Injak, injak, injak makan be nuk saja kada sih. Makanya tuh lahir jodoh ada bensik kematian. Kematian. Angkala ada liu dah awak dah segar-segar ben mana ini bisa mati. Satu. Angkala raga udah hidup dari manusia sing dadi raga somong-somong. Oh. Cerut, cerut lo rumah cang. Engken. Pada ajak minum sore ini. Oh. Begitu langsung, langsung, langsung mati. Mendidih bungutnya. Aduh, ada ajak ke rumah sakit nih. Ajak ke rumah sakit, dekat di rumah sakit, begitu langsung orang mati. Aduh, mana gitu? Begitu mau nelpon boleh. Hah? Wah, konyong ling. Aduh, adi enggak saja dia. Mungkin kita nelpon. Adi, oh. Ya, Dede, Wayan semua mau jalan, gitu, mau saut misalnya. Tuh, Pak, mau jalan, montor angon. Sing ora, sing ora anak apa mati? Sing apa majalan, basané kéto kan ba majalan. Bener. Begitu ngeling konyang, pokoknya keluargané mabersih di balé dangin. Mengin. Di balé gedé mabersih, begitu teka mayaté. Oh. Begitu Pak Déné makecog ke balé dangin, begitu seluk kolongné mutik bakat. Berarti kan hidupnya sakti dong. Sing kolong balé dangin. Mesti kolong mayat deh. Mayat ba mati, kujang nyeluk kolong. Makanya gitu, dan lu sing tadi anu, anu. Lekad. Lekad. Jodoh. Jodoh, kematian. Kematian. Sing ngidang. Sing ngidang, makanya raga sing tadi sombong-sombong. Hidup sih lekad, kan sih. Lahir, hidup, lahir, jodoh, dan kematian. Hidup sing sih. Sing. Yang kira sudah. Yén hidup nang ngidang ci nentuang. Oh, nentuang kan. Kadang-kadang semangat bisa hidup. Kadang-kadang pedang bisa hidup masih gitu. Apa deh? Apa nih? Panak ya? Ih, panak ci kan. Kita apa kadang-kadang semangat. Hidup ya gitu. Oh, gitu. Pedang, pedang, iya, hidup. Ya, gua aja. Berarti panak ci man mati. Kadang-kadang kita ya, kalau mau sing rumah aja méméné mati ya gitu. Oh, kedap sepro ada nih. Kalau kedap sepro apa? Ngelemat sing. Ngelemat apa kadang-kadang hidup, kalau méméné hidup ya kadang-kadang semangat, kadang-kadang pedang. Men masara ini nggih panak ci. Kadang-kadang itu jam kuda pulas? Jam pulas jam 8 bangun jam 7. Lah, cicing. Dija ada pulas jam 8. Dija ada pulas jam 8 bangun jam 7. Bangun jam 8 ada. Benar, pulas jam 8 petang nah bangun jam 7 semang. Oh, luung dah disiplin. Normal dah. Tapi puan masalah bedé. Masalah ingin. Pulas jam 8 jam 11 bangun sih. Ada bisa jam 11 semangat. Jam petang ada. Enggak lah nih. Kalau biasanya bangun biasa jadi bangun kerja-kerja kebus ruang. Kebus. Misi kerja-kerja. Eh, setiap pada anda. Lain ke rumah sakit. Di sini. Maju. Puskesmas apa? Tutup tangan dong. Mau kengken? Kalau lu cek kengken jadi mana aja kerja kerja kerja. Hah? Kurangnya, ma, ma, mana kerja kerja, ma, ma. Mau kengken? Kok kurangnya santai senyum senyum. Sabar, sabar. Ada halus kan bahasa kurang dia. Kebus kebus kene pada kerja usuk usuk. Oh, urut. Urut. PGU angon. PGU, GPU. Aduh, Bu. Kebus mana ada cuma. Nah, cenik sing dadi ya. Remason. Apa remason biang, Bang? Kopler mana? Kenapa ngono? Atur apa saya? Hand body yang Oh, hand body-nya lembut dong. Kenapa kalau ada tenang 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 tarik napas saya. Hah? Urut aja mama nih. Urut dong. Ada 15 menit dong. Hah? Oh, urut 15 menit pada sudah nyak luar mana? Oh, nyak luar. Mana gitu? Luang pula saya. Ané gelem nyén. Panaké. Mana ngurut mana? Méméné. Ané ngeluah? Panaké. Mana pulas? Cang. Sing adi cang bingung benci. Ané gelem nyén sebenarnya. Panaké. Mana ngurut? Méméné. Ané ngeluah nyén. Panaké. Mana pulas? Cang. Dengan tuh, panak sini cén nih. Wayan. Wayan nyén. Nyén bongol. Terus orang cakap bangun kan. Baca pulas jam 2, jam 11 bangun. Urut baca mama. Angkala jani kéné. Ci ba nawang kéngkén dini grubug umié. Semenjak ada kejadian aneh. Éngkén. I Walunata ngaé masalah. Uliangan madan Diah Ratna Manggali. Angkala jadi pedih I Walunata Dirah. Benyah nggo gumi dini di Kediri. Ada semengan mati. Oh. Mulih bin ya. Sing ada nak mindang mati mulih. Ada di rumah sakit mati sing ajak mulih. Majalan apa enggak motor? Kan mati ya. Nek ambulan, cicing gitu. Oh, berarti sing yang majalan. Tapi majalan, yang sing majalan ambulan kan ngoyong ya itu. Majalan berarti ambulan. Nah, nah, nah. Gitu masalah dia. Makanya jadi pang sing nyenggal kasep. Hah? Pang sing nyenggal raga, benyah. Lah. Dadapan dané Gusti Patih tangkil. Taskara Sumo Maguna. Si Sumo di. Tumben dadi patih. Bu. Oh, kita kurenan sumo. Apa kurenan sumo? Uli joh to. Uli joh. Liverpool. Liverpool aja. Lingkungan Pura Dalem dan Pulaki. Ci jak tawang juga. Liverpool. Nah, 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 jangan gitu. Mami cang lugra, mami cang lugra. Cek malu nenek yuk ketuk-ketukan. Ada mesti ketuk-ketukan. Ya, jit ya, jit. Adi sing kayak gamelan, Gung? Petawang aja itu. Ngumasang mic. Oke, tenang. Ci bungut, ci sing dang nguluk-nguluk. Oh, gua bedeko. Ijo, cang negak. Lo negak, ada negak. Nih, negak kembang kan cuma. Terus? Lima cing, enam. Misi maafin. Nih, negak, negak. Mana, mana? Nyokok, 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 nyokok. Nigak, nigak. Nigak. Apa tuh? Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih Durun Medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mraka sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Allah. Lima ngenah. Adi ke tuang sing adi melengah. Bapak juga.